Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber bir buzdolabı yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlere buzdolabı yapmayı göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bize gerekli olan malzemeler sevdiğiniz bir bloğu arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ben cobblestone'u kullanacağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Tabii size kalmış bir şey. İkinci olarak arkadaşlar bir buton alıyoruz. Ve dispenser alıyoruz arkadaşlar. Ve bir de kapı alıyoruz. Aynen kapı. İstediğiniz kapıyı yine seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu kapıyı tercih ediyorum. Şimdi şuraya 2 blok koyuyorsunuz arkadaşlar. Yanına da 1 blok koyuyoruz. Evet. Buraya butonumuzu koyuyoruz. Buraya da dispanserimizi koyuyoruz. Sonra kapımızı alıyoruz. Şöyle gelip şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu her yerine yapabiliriz. Evet. Böyle görünecek arkadaşlar yaptığımızda. Gayet kolay yapımı. Siz isterseniz eğer ya şurayı ve arkasını da kapıyla kapatabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Hatta buraya da trapdoor'la kapatabilirsiniz yani. Dispanserimizin içine yiyecek koyacağız arkadaşlar. Tabi buzdolabı olduğu için normal olarak yiyecek olacak. Bunları alalım. Şöyle. Evet. Tamamdır. Şimdi dispanserimize bunlardan koyuyoruz. Şöyle koyalım. Süper. Tamam. Artık bu otomatikmen arkadaşlar burayı tetikleyecek. Buradan da işte kapı açılacak ve bize yiyecek gelecek arkadaşlar. Zaten kapının yanına buton geldiğinde biliyorsunuz buton kapıyı açıyor. Biz buraya da bir trapdoor koyalım arkadaşlar. Şöyle. Evet böyle olsun. Daha güzel oldu. Kapıyı da arkasını kapatalım. Siz isterseniz kapatırsınız, isterseniz kapatmazsınız. Size kalmış. Evet artık buzdolabımız çalışıyor. Hemen server'la alalım bölümümüzü. Evet. Tamamdır. Bakın arkadaşlar. Basıyorum. Elma atıyor. Aslında şunları koymayın arkadaşlar. Evet ben düşünemedim. Şunları koyarsanız arkadaşlar. Bu buton bunları açacaktır. Allah Allah. Niye kırılmıyor bu ya? Blok yok mu? Şunu kır be abicim. Allah Allah. Tamam neyse bu kalsın. Kapıyı kıralım arkadaşlar. Çünkü butonları açıyor. Evet, şunları da şöyle kıralım arkadaşlar. Bu arada daha çok bunun gibi pratik eşya yapımları istiyorsanız arkadaşlar lütfen 2 saniyeciğinize ayırarak videoyu beğenin arkadaşlar. Beni aşırı derecede mutlu edersiniz ve sevindirirsiniz. Zaten aynı şey oluyor. Saçmaladım şu an. Evet. Şöyle 2 blok koyuyoruz arkadaşlar yanına. O zaman sağdaki kapı açılmaz. Şöyle. Koysana be. Neyse koyulmuyor. Koyulmuyor.
Bu kapımızı da kıracağız arkadaşlar. Ama ben kapıyı kırmış mıyım ya? Aman. Bir de ver bari. Tamam, şunu koyalım şöyle. Tamamdır. Biraz donduğu için kapı açılmıyor. Evet. Normalde çalışıyor yani. İşte böyle. Biraz zaman uyumsuz. Donuyor yani. Evet arkadaşlar, daha fazla bunun gibi video isterseniz lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.